Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan menyampaikan sejarah mengenai seorang penguasa dinasti Khilji yang bernama Alauddin Khalji. Tujuan saya menyampaikan sejarah ini adalah untuk menambah wawasan kita semua agar kita dapat mengetahui hal-hal yang berkaitan mengenai sejarah tokoh-tokoh di masa lalu. Nah, bagaimana kisahnya? Marilah kita simak penjelasan berikut ini. Kita sering mendengar atau membaca kehebatan serta ketokohan sultan-sultan atau kerajaan-kerajaan Islam pada abad pertengahan di sekitar kawasan tanah Arab, Turki, Mesir, dan Parsi. Namun tahukah kita bahwa dalam abad yang sama, Islam telah berkembang pesat di India dan turut mencapai kegemilangan yang hebat, sehingga hampir menguasai seluruh benua kecil yang berada di India. Sedangkan India sendiri turut mempunyai kesultanan dan dinasti-dinasti yang silih berganti memerintah serta memperluaskan wilayah Islam sejak awal abad ke-8. Sepanjang sejarah kemunculan pemerintahan Islam di India, terdapat seorang individu yang terkenal dalam konteks perkembangan dan kelangsungan Islam di India yang bernama Alauddin Khalji dari dinasti Khalji yang berada di Delhi, India. Mengenai Sultan Alauddin Khalji atau nama sebenarnya adalah Ali Ghursab, merupakan anak sulung daripada Shihabuddin Mas'ud dan memiliki 3 orang adik-beradik yang memiliki jenis kelamin laki-laki. Pada zaman pemerintahan Sultan Jalaluddin Fairuza, Alauddin merupakan seorang panglima tentara yang handal dan berani. Beliau juga berkhidmat sebagai seorang gubernur di wilayah Kara setelah berjaya menghapuskan pemberontakan di daerah tersebut dan di wilayah Awadh. Reputasi Alauddin sebagai panglima perang amat terkenal di India apabila beliau berjaya membawa ekspedisi ketentaraan menentang Raja Hindu di Yadaya yaitu Ramchandra. Selain itu, beliau berjaya menyeberangi sungai Narbada yang sebelum itu dianggap berbahaya untuk dilintasi. Beliau turut berjaya memasuki wilayah Maharashtra di bagian India Selatan, yang mana pada saat itu wilayah-wilayah di sekitar selatan India sukar untuk ditembusi oleh kekuasaan Islam karena pengaruh Hindu yang sangat kuat. Semasa kampanye perluasan wilayah sedang berjalan, Alauddin secara senyap telah menyusun strategi untuk mendirikan kerajaannya sendiri. Setelah beliau memiliki kelengkapan secukupnya serta bala tentara yang ramai dan kuat, beliau berjaya untuk merampas kedudukan Sultan Jalaluddin semasa Baginda sedang meraihkan kepulangan Alauddin daripada misi ketentaraannya. Peristiwa pembunuhan yang tak dijangka itu dianggap sebagai salah satu pembunuhan khianat yang besar dalam sejarah India. Selepas peristiwa rampasan tahta tersebut, Alauddin Khalji menambalkan dirinya sebagai penguasa baru dan dianugerahi gelaran Alaudunya Waddin Muhammad Shah Sultan. Kemudian setelah menaiki tahta pada tahun 1296, Alauddin Khalji terpaksa menghadapi ancaman-ancaman musuh yang senantiasa mencari peluang untuk menguasai Delhi, yaitu pusat pemerintahan kerajaan Islam yang berada di India. Antara musuh yang sering mengganggu kedudukan Delhi adalah suku bangsa Turki yang iri hati dengan Alauddin. Kemudian kerajaan-kerajaan Hindu seperti Rajput, Malwa, Gujarat, dan juga musuh yang paling ditakuti ketika itu ialah orang-orang Mongol. Bukan itu saja, Alauddin juga terpaksa menghadapi musuh dalam istananya, yaitu golongan bangsawan yang berkomplot untuk menjatuhkannya. Pada awal pemerintahan Alauddin ini mengambil langkah untuk menghapuskan musuh-musuhnya terlebih dahulu sebelum melaksanakan kerja-kerja pentadbiran dan pembangunan. Hal ini karena bagi beliau, kedudukan politik adalah penting dan mestilah dikukuhkan daripada ancaman musuh. Beliau telah berjaya menewaskan tentara Mongol sebanyak 2 kali di bawah pimpinan Panglima Zafar Khan, dan kali ketiga dikalahkan oleh Alauddin Khalji sendiri.
Nah, Alauddin Khalji ini mempunyai impian untuk menguasai benua kecil India. Sehingga demikian beliau mengarahkan agar mata uang ditempah dengan gambarannya dan ditulis penguasa dunia. Nah, impian ini dicoba dicapai oleh Alauddin apabila beliau mula membuat serangan secara besar-besaran ke kerajaan Hindu, yaitu Rajput yang sejak dulu lagi sering mengancam kedudukan kerajaan Delhi. Nah, Alauddin juga telah berjaya menembus benteng terkuat Rajput yang berada di Chittor, yang mana telah membawa kepada peristiwa Jauhar, yaitu golongan wanita yang membakar diri oleh karena tidak mau ditawan setelah dikalahkan. Kemudian setelah itu Alauddin meneruskan lagi penguasaannya ke Deogiri dan Hoysala. Kemudian juga sampai ke Candi Mantura yang dianggap suci oleh kaum Hindu yang ikut tertawan. Kemudian selain penguasaan wilayah, Alauddin juga tidak lupa untuk memberi perhatian kepada aspek kebudayaan dan kesenian Islam, di mana beliau telah mendirikan berbagai reka bentuk bangunan yang sangat indah. Sebagai contohnya adalah Maghligai Ali Darwaza yang mempunyai 7 buah pintu gerbang. Kemudian memperluas Masjid Qutbu dan mendirikan Qutub Minar yang kedua. Kemudian pada tahun 1316 Alauddin telah meninggal dunia karena sakit setelah memerintah selama 20 tahun. Pemerintahan Alauddin telah membawa kegemilangan yang sangat hebat kepada dinasti Khalji. Namun ia juga membawa kepada kejatuhan dinasti itu. Hal ini dipicu daripada kurangnya perhatian Alauddin kepada pemerintahan dan pentadbiran. Malangnya beliau telah menyerahkan urusan tersebut kepada Malik Kafur yang mempunyai muslihat untuk menjatuhkan Alauddin. Selain itu, penyebab lain kejatuhannya ialah karena selepas kematiannya tiada seorang pun putranya yang sanggup menggantikan tempat beliau. Justru malah sultan yang mengambil alih tampuk pemerintahan selepas Alauddin dianggap sebagai pemerintahan yang lemah. Nah, Alauddin Khalji ini bukan hanya raja yang paling berkuasa di masa kesultanannya, akan tetapi dia bisa dibilang sebagai Sultan Delhi yang paling kuat bersama dengan Kaisar Moghul seperti Aurangzeb dan Akbar, atau yang biasa dikenal dengan Jalaluddin Akbar. Nah, demikianlah secara singkat mengenai Alauddin Khalji yang dapat saya sampaikan. Semoga yang singkat ini dapat bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih sudah mengikuti video-video dari kami. Jangan lupa share, like, dan subscribe agar bisa selalu mengikuti update video dari kami. Wallahu a'lam bishawab. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.